balik ujung. Ujung. Ujung, ya. Hati yang gembira adalah obat. Megah ngenca tawan. Hati yang senang, tapi semangat yang patah keringkan tulang. Lorong si enda, lorong si e. Ini. Hati yang gembira. Tuhan senang. Sekali lagi. Lebih mantap. Hati yang ini adalah obat. Seperti obat hati yang senang, tapi semangat yang patah keringkan tulang. Paling kanan, hati yang gembira. Gua nina. Tuhan senang. Rata-rata tawana. Hahaha. Belum keluar, Pendeta. Ya. Belum keluar ketawanya. Padahal lit kalak tawa mungkin maler ni luhuna tuh. Bikin gerakannya, bikin gerakannya. Aku si rende, kena bergerak. Takal bara, takal bara, iwen ras nahe. Takal bara, takal bara, iwen ras. Sekali lagi, gelah segar, takal bara. Takal bara, takal bara, iwen ras nahe. Lagi. Takal bara, semangat. Takal bara, iwen ras nahe. Awas, ula salah kuit. Tua cupi mata igung ayo. Tan bas awak. Diendek-endek. Ayo turun. Ye, ida diendek. Lagi turun. Diendek-endek, diendek-endek. Lagi. Endek, iendek-endek, iendek-endek, iendek-endek. Ya, semangat. Kita ulang sekali lagi. Takal bara, tiwen ras nahe. Kerina si pake guna muji Tuhan. Oke. Takal bara. Takal bara, takal bara, iwen ras nahe. Takal bara, takal bara, iwen ras nahe. Dua cuping. Dua cuping. Mata igung ayo. Tan bas awak. Endeken. Si malon rakyat. Endek, iendek, endek, iendek, endek, iendek, endek. Ganti. Endek, iendek, endek. Iendek, endek. Endek, iendek, endek. Iendek, endek. Iendek, endek. Memuji Tuhan. Stop. Oke, tepuk tangan untuk kemuliaan Tuhan. Iya, bujur. Enggo banci kita lebe kundul kerina. Silakan duduk. Mari Pendeta mis kam ku pentas. Pendeta Yunus bangun. Kita bernyanyi. Semangat. Ku tengah kam Pendeta, ku tengah panggung. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Simpang Enam. Selamat ulang tahun emas Rumah Simpang sertamu. Kami panggil juga Ketua Moderamen, adi enggo kam dung ersikap di konsistori. Panjang umurnya. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Next song. 10, 20, 30, 40, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Bagi kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang. Gua basi kena surut. Surut kita, surut. Mundur kam, Pak, mundur. Mundur kam ya. Mundur kam lebe. Gelah syuting, gelah syuting. Mundur. Nah, Mama Ginting ini yang bagikan nanti sama ini. Sekarang juga. Oke, anak KKR. Sama yang paling tua, anakku. Ah, bang, sudah tepuk tangan. Juga. Salam, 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 salam. Oke, sama pendeta berikutnya. Ulang tahun simpang enam. Lalu ketua runggun. Dibagi cimpa matahnya, kita tetap bernyanyi, song leader. E maka sibagi kerina, man kerina PJJ, kerina kategorial. Semua dibagi. Semua dibagikan ya. Kerina kenan perwakilan kita enda. Oke. Iya, untuk semua yang hadir juga akan dibagikan. Iya. Cimpa matah kita. Enggo banci sibagiken cimpanta ndai. Gelah waktunta banci segera sipergunaken untuk acara selanjutna. Gelah ula kari sanga acara ada pembagian cimpa lagi. Sudah? Mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Ope denga turiken kami sejarah singkat enda. Sura-sura kami nehken ucapen selamat lebe man pengurus Moderamen si mbaru, si lit jenda idah kami ketua ras sekretaris umum. Tepuk tangan lebe man Moderamenta. Aku bas ukurku 50% lebih si enggo milih Moderamenta ersura-sura maka gerejanta enda lebih baik, lebih maju ke depan. E maka ateku nurikenca maka gua maka gerejanta enda lebih baik, lebih baik. Ndai enggo melala ituriken ketua Moderamenta sangana khotbah. Man kam anak-anak kami, enda jadi sada pelajaran gelah banci peluang-peluang si lit i bas japa pe sehkenna man banta. E maka, menurut buku-buku si baca kita, maka gerejanta si ikut kebaktin kira-kira 37 seh 40% ngenca. Alu bage bas ukurku, bicara programken Moderamenta 10% tiap tahun naik. Jadi 40 tambah 5 tahun masa kerjana, berarti sampai akhir periodena pagi 90% anggota-anggota jemaatta ku gereja. Sebab kai si nituriken penditanta ndai, adi lo kerina megikenca jemaatta terlebih penditanta pe, latih nari nge akapndu nurikenca, tapi la ibegi kalak. Tentu adi naik jelma ku gereja, apen-apenna pe naik minimal 10% sada tahun. Adi 1 miliar kin gundari apen-apen GBKP, tambah 100 juta tiap tahun, 200 juta, terus berarti 1,5 miliar pagi bar akhir periode Moderamenta si gundari. Maka enggo sieteh, lit kang penditanta enda la pernah minem teh manis sekali sada wari. Si kuta-kuta dauh, maksudku. E maka kusaranken man Moderamenta maka setiap bulan idilo min penditanta reh ku Moderamen, gelah je lit kesempaten bana ntah minem kopi, ntah man mi. Prihatin kal kita man penditanta si gundari ndauh-ndauh denga i bas kota. E maka saran kami, banlah komunikasi sebulan sekali man pendeta-pendetanta si ertugas bas Moderamen, i bas kuta-kuta maksudku. Maka kai si nituriken program-program gerejanta, banci kai sehkenna man jemaat-jemaatta. Mekuah ateta penditanta enda bagi si kukataken ndai, minem teh manis pe sada kari sada wari lo lit, mesera akapna kuta-kuta. Kolektena pe lo lit. E maka GBKP Simpang Enam enda ersura-sura kami usur min maka banci nomor sada pelayanenna i bas seluruh GBKP. Target-target si nisehken Moderamen man Simpang Enem, nai nari biasana lebih usur 100%. E maka bicara kai perlu Moderamen, kataken saja ku Simpang Enem, mis ban kami dung. Bage me nai nari si kuinget. Nai nari GBKP Simpang Enem enda lebih 50% usur si ku gereja. Kolektena pe rata-rata di atas 10.000 sekalak. Tapi kuidah sangana laporan sidang ngawan, la iturikenna ce target Moderamen. Aku ceda kal ateku, kami kal la ituriken. Nca ge lit ka ituriken ce, kolekte Natal 75% ce tercapai. Berarti la iangkat jemaat e kai ertina persembahan Natal. Adi perpulungen kami rusur, setiap Natal la banci kurang 1 juta kolektenta, ning kami usur bas perpulungen jabu-jabu. E maka bicara 16 sektor kali 1 juta berarti 16 juta silang-langna kolekte Natal. Bas laporen sanga e baca kami bas sidang awan, 75% ngenca. La mesera ngatakenca, la mesera muat sen ade bas runggun Simpang Enam enda. Bage me ning kami rusur man perpulungen sangana rapat Natal. Bicara jumpa kita kap 200 pendeta-pendetanta si nai. Pendeta Brahmana, Pendeta Sitepu, ras si debanna. Jumpa kapndu kita bas Natal sisalamken 5.000 tah 10.000. Gua nge siakap e, ning kami man perpulungen. Ilo cocok kena, nina, jadi sekai cocok. 100 salah nina, sebab biaya man Natal e pe nggalar kang ter 100. Encege men pendeta-pendetanta 10.000 sibereken, 20.000. Enda me si perlu isosialisasiken, maksudku maka man kam pendeta kami kerina, jelas uraina e ban maka iangka perpulungen tah pe jematta. E maka, adi pendetanta nai ngatakenca usur, maka pendetanta nai katakenca maka buat min taneh kena bas Kalimantan ah, nina. Enda me si perlu informasi usur man kami, e maka mindo kami sebulan tah 2 bulan sekali, ade banci konsultasi kita rusur runggun Simpang Enem ras Moderamen. Sebulan tah 2 bulan sekali gelah dat kami informasi. Sebab bage kam nai taneh GBKPA, kataken Pendeta Ginting Suka denga nai. Buat kalak kap tena tanehta, pertua, nina man kami piga-piga je. Engkai? Lit ka perlu pemerentah, nina. Aku lanai kueteh gua jalanna, nina. Ula bere pendeta, adi sibangun je sekolah gua akapndu, ning kami. Iya, cocok. Moderamen pe membantu 10 juta mis banci bereken kami man kena, nina. Mis kami arih-arih tah 30 kalak aje. Bagenda kap nina, bagenda nina, bagenda nina. E maka harus ibangun sekolah. Setuju, nina mis, nggeluh denga berenda almarhum pendeta pertua, Bapa Set Tarigan Silangit. Mis pepulung kami sen je, sekira-kira 600.000 sanga si ndai kuinget. Ibangun telu lokal gedung SMP i bas GBKPA. Enda pe ade Kalimantan Timur kai perlu nina ndai. Perlu kuakap kita ngerana rusur i bas sada-sada waktu, gelah alu bage perpulungen Simpang Enem enda melumbar kerina. Sangap kerina bagi kata khotbah ndai, sangap. Kuinget 50 tahun si lewat, antara gereja ras rumah pandita, litna i jenda gedung BPP, gedung page. Pernah je kebaktin. Lang ade si tuhuna perpulungenta Simpang Enem enda 55 tahun nge kuinget. Tahun 70, peletaken batu pertama, kebaktin pertama i bas komplek gerejanta enda tahun 70. Tapi untuk runggun tahun 75, e maka iperingati enda 50 tahun ningen, lang 55 tahun. Jadi, i jenda enggo isusun kami sejarah singkat GBKP Simpang Enem. Ibacaken kami i jenda man banta kerina. Kata pengantar. Gereja Batak Karo Protestan Runggun Simpang Enem Kabanjahe merupakan salah sada wadah perekrutmen umat Kristen di Kabanjahe yang lahir pada tanggal 28 April 75 sebagai perwujudan dan perkembangan wilayah Simpang Enem dan Rumah Sakit Kabanjahe. Karena itu, kehadiran GBKP Simpang Enem menyatakan bahwa tujuan pembentukan adalah mewujudkan gereja Kristen yang esa di kecamatan di Indonesia, khususnya Kabupaten Karo. Awalnya, jemaat GBKP Simpang Enem Kabanjahe bergabung dengan GBKP Kabanjahe Kota dan jemaat Simpang Enem disebut dengan nama Perpulungen Kamis. Perpulungen Kamis nai lebe gelarna Perpulungen Simpang Enem enda. Si wilayahna e me Mogajae nari seh ku SMP Negeri 1. E maka berawal dari permintaan pegawai Rumah Sakit Umum tahun 69 yang dikoordinir Pertua Tungkat Tarigan almarhum Bapak Ismail menyebut sebagai kepala perawat Rumah Sakit Kabanjahe dan Gosek Ciat sebagai pemimpin Rumah Sakit Kabanjahe, supaya ada gedung tempat ibadah di komplek RSU, agar kerinduan pegawai perawat dan dokter untuk ibadah dan ibadah hari Minggu yang bekerja dinas tidak terganggu. Maka pada hari Jumat, 6 Maret 70, diadakan rapat pertama di rumah Doktor R. Sebayang untuk membicarakan rencana pembangunan gedung gereja yang baru di komplek Rumah Sakit Umum Kabanjahe. Hasil keputusan peletakan batu pertama pembangunan direncanakan pada tanggal 17 Maret 70. Untuk merealisasikan tersebut, maka diusahakan izin pembangunan dari bupati kepala daerah. Maka gereja darurat Tambar enda lit izinna. Tertanggal 16 Maret tahun 70. Dengan izin bupati kepala daerah, maka panitia beserta jemaat dibangunlah bangunan darurat dengan ukuran 7 kali 7,5 kali 12 meter, lantai semen, atap seng, dinding papan. Dimulai peletakan batu pertama pembangunan dan selesai 29 Maret 70 dalam waktu 12 hari. Selesai, selanjutnya buatlah ibadah pertama ditempatkan terlaksana pada hari Minggu 29 70 atau hari Paskah yang dipimpin, dilayani oleh Pendeta Musa Sinulingga yang pada waktu itu sebagai Ketua Majelis GBKP Kabanjahe Kota. Kehadiran jemaat undangan tersebut dari wilayah Daucimba, Kampung Dalam, Asrama Kodim, Tiga Baru, Desa Katepul dan Bunuraya. Kehadiran jemaat disambut panitia pembangunan untuk melaksanakan lelang-lelang. Maka untuk melanjutkan pembangunanna, enggo isepakati pertama lelang-lelang, si peduaken kolekte tiap bulan guna pembangunan, si peteluken e me adangen, adangen perjabu tiap bulan. E maka pinjaman tanpa bunga. E maka donatur. Bage me nai bandu usur je makana lit pemborongta pe Barus, la pe galari lebe nggit ia, gelah banci terbangun gereja Simpang Enem. E maka dipilih me sebanyak 11 orang, habiskan pada Minggu 2 Agustus 70 di BKP Kabanjahe Kota sebagai pelayan pertua tah diaken, e maka sebagai berikut. Pertua Tungkat Tarigan Bapa Ismail. Pertua Dharma Tarigan Bapa Irama. Pertua Marta Beru Ginting Nande Ragina. Pertua D.B. Surbakti Bapa Bolipar. Pertua Tokoh Tarigan Bapa Lester almarhum kerina enda. Pertua Radu Malem Tarigan Bapa Edi. Pertua Kilap Purba Bapa Sejahtera almarhum. Pertua Pakam Brahmana Bapa Lajim almarhum. Diaken Segel Munte Bapa Rasmi almarhum. Diaken Mula Sembiring Bapa Mersi almarhum. Diaken Leman Sembiring Bapa Soni almarhum. Enda me 11 kalak. E maka periode pemilihan pertua mulai tahun 74 seh 78, terakhir 24 sampai 29 gundari. E maka pendeta si pernah melayani i bas Runggun Simpang Enem. Pertama, senina kami Pendeta Ngerket Tarigan, hadir gundari. Si peduaken e maka Pendeta Enoh Tarigan. E langa hadir enda. E lang. Cek. Anak beru Pendeta Ketua Moderamen enda, Pendeta Enoh Tarigan, senina kami. E maka Pendeta S.N. Bukit, e pe hadir gundari. Enda bekasta merenda Pendeta. Pertua Bersih Ginting Munte, lanai lit. Pendeta N. Meliala, lanai lit. Pendeta Bonifasius Ginting, gundari enggo ku kuta ia. Pertua R.M. Tarigan. Pendeta D.S. Pandia, gundari kota. Pertua S. Ginting, Bulang Jodi. Pendeta Jackson Barus, gundari enggo Jakarta kuakap. Pendeta Bangun Mergana, hadir gundari. Pendeta Bodan Ratna Beru Ginting, hadir. Pertua. Enam kap adi enggo metua da kam enggo me. Pertua Jernih Tarigan, landa hadir. Pendeta Lisa Beru Tarigan. si gundari enggo jadi Ketua Bidang Koinonia, Pertua David Mulianta Barus, si gundari Pendeta Amos Ginting, Pendeta Amos Ginting, Pendeta David Mulianta Barus, Pertua E maka statistikna jumlah PJJ nai sada ngenca jumlah PJJ, gundari enggo 16. Em perkembanganna GBKP Simpang Enam enda. E maka gundari jumlah KK-nta 453. Jumlah pertua 30, jumlah diaken 21, jumlah pertua diaken emeritus 19, jumlah anggota sidi 956, jumlah anggota yang belum disidi 275 orang, jumlahna 1231. E maka pembangunan tahap pertama gedung darurat 7 kali 12, tanggal 29 Maret 70, dalam waktu 12 hari selesai. Pembangunan tahap kedua tahun 79, ukuran 12,5 kali 19 sentimeter dengan kapasitas 500 orang. Pembangunan tahap ketiga 2007, 28 tahun kemudian gereja kembali diperbarui dengan permanen ukuran 19,5 kali 32 meter dan mempunyai balkon. Enda secara singkat akap kami perdalanen gerejanta i bas runggun Simpang Enam enda. E maka acara-acara kegiatan si debanna kuakap enda enggo banci sioge masing-masing. Enggo dat kita enda. Oh, enda banci ngoge perpulungen ah kerina enda. Oh, enda banci oge ade susunen panitia. E maka bujur man panitia ras PPMR si enggo merencanaken hari ulang tahun 50 tahun emas GBKP Simpang Enam. Tepuk tangan lebe man panitia. Iya, tepuk tangan ka man orang tuanta, 84 tahun umurna mama enda. Oe, oe. Oe, 84 tahun. Jadi sudah sangat lanjut tapi luar biasa. Bujur man bandu kam orang tua kami, e maka seh me i bas ndai enggo iogekenna. Tentu 11 ia ndube pertua diaken penangkuhen pertama, sada nari nca tading. Mama, orang tuanta enda, sepuk tangan sekali nari man bana. Ia periode pertama, ia nari nca nggeluh, tapi lit kam jenda keluarga, idilo kami kam kari ku bas panggung enda. Bujur pe man bandu kam kerina orang tua kami emeritus, bage pe BP Runggun, enggo banci kam kundul ku inganndu, kecuali si mantan ketua Runggun, sebab bereken kami cendera mata man bandu. E maka, bujur sekali nari orang tua kami emeritus kerina, enggo temanindu temanndu ras kam jenda. Laksanakendu turulin asa si bijaksana. Bujur, Dibata si masu-masu. Ya, jadi jemakndu lebe bukunta kam BP Runggun kami. Satu, dua, tiga. Bikin gaya semangat. Satu, iya, semangat. Satu, dua, tiga. Oke, bujur man BPMR. Enggo banci kam lebe kundul ku bas inganndu, gelah kami panitia seksi acara. Enda nilai rupiahna labo kel lit, tapi kai si sikapken panitia man bandu kam orang tua kami. Malem kel ate kami erkite-kiteken totondu ras ketutusenndu ndube ngelai kami kerina perpulungen. Ya, man kita panitia situduhken man pendeta ku ja man beren. Tetap kam sehat-sehat kerina orang tua kami. Gia kurang enggo gegehndu, tapi totondu luar biasa man Tuhan guna numpak-numpak pertendin kami. Ya. Ini mau. Tetap semangat. Ini adalah kabar sukacita. I bas kam enggo ngelai tengah-tengah runggunta enda. Lagu Langkah Mulia, e kam si pegenasen, tutus kel atena, barken kata Dibata. Bahanlah min, o Tuhan, erdolat serayandu, ayu ras tersuan. Ia selamat, tetap semangat, man kam kerina orang tua kami. Oke. Ini mewakili Pendeta Lisa. Ini kempu enda, kempu. Anak pendeta. Dia tugas.